Dr. William Ruto nigo abakagoikerana ase ensemo ya Imenti South ime ekaunti ya Meru ase omoroberio bw'ogosioria ogosiarera amache ebimeri ao ase esenta ya Meru Umoja One. Gokwana nigo aenekia gosiira abaremi Aye mono ase okobaa obwoyo bwe rigori ri'ense kegima, naboigo okoenekia buna ngosokia bare endagera eisaine. Korende nigo aboria abaremi koenekia buna nkobwatia bare amachiiko. Aye mono ase ogosiarera ebimeri amaache, ase aenekia buna nigo eserekari ya Kenya Kwanza egotumeka enibo enyinge ase okogora endagera korwa chinse chia isiko. Nigo agania abaremi koenekia buna ngotinyia bare ebigokoro biabo, Naboigo ogosokia endagera eyio erabe gekoonigwa gochia chinse chi'isiko ase ekerenga gi'okoreta enibo ase ense ya Kenya. Oroboti oro ase enchera y'obwagare. Eserekari ya Kenya Kwanza nigo egenderete kobeka emeroberio emeikeranu erio gosiira abaremi na koenekia buna ngosokia bare endagera eisaine. Gokwana omorai bw'ense Doctor William Ruto chingaki abakagoikerana ime y'ecounty ya Meru Nigo aboria abaremi koenekia buna ngosiarera bare ebimeri biabo amache, erio koenekia obokoreri obuya ase esecta y'oboremi. Nyinyi wakulima wa sehemu hii sasa tena hamuna sababu ya kutozalisha chakula kingi, kwa sababu sasa mtakuwa na maji, na hiyo maji inakuja ya irrigation, itawasaidia kuzalisha chakula kila wakati. Hamutakuwa mnangojea mvua tena, si namna hiyo? Na hii mpango tunataka ifikie households ama familia 1000 ili tuhakikisha kwamba sehemu hii yote watu wanapata maji. Chingaki echio boigo nigo aboria omowaziri bw'oboremi Mithika Linturi koenekia buna obwoyo bwe rigori ri'ense ngoikera bore kera omoremi ase aboria abaremi kobotumeka buya erio koenekia rigesa rigiya. Mwambia Mithika Linturi leo tumeanza kudistribute fertilizer Kenya, na tunataka hiyo fertilizer yenye tumepunguza gharama kama serikali ifike kila mahali. Hapa Meru tunataka tuwe na mbolea ya kutosha, na mimi nawauliza wakulima wa Kenya, yule ulitumia mfuko moja mwaka uliopita, ongeza mfuko ingine iwe mifuko miwili mwaka huu, ndio tuongeze mapato na mazao yetu kule shambani. Boigo Ruto nigo aenekia buna eserekari nigo egotumeka enibo enyinge anene chibilioni isano kera omwaka erio kogora endagera ase aboria abaremi gokong'ia ebigokoro na koenekia endagera ngoisana ere ime ya Kenya. Kila mwaka tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula. Imagine, tunalete mchele, tunalete mahindi, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, tunaagiza nini, na tunatumia pesa yetu kulete chakula kutoka nje, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. Nyinyi mnataka tuendelee kuleta chakula kutoka nje? Si tuzalisha hapa nyumbani? Tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuongeze maji. Si nyinyi mtafanya ile imebaki? Ruto nigo aerera amaroro aye ase emiaka etano ere bosio, ase ogokeania kogora endagera korwa chinse chia isiko ase ekerengo gia 50 igoro y'emia, ase boigo aenekie buna emiaka ikomi ere bosio, Kenya nigo erabe kegwetenenera ase ensemo y'endagera. In the next 5 years, we want to cut down the money we use to import food by 50%. We want to remove 250 billion from our budget of importing food. And in 10 years, tunataka kuhakikisha kwamba hakuna chakula tena inaagizwa kutoka nje, chakula yote inazalishwa hapa nyumbani Kenya. Tumekubaliana jameni? Boigo nigo aboria abaremi kobwaterana neserikari y'ekaunti erio gosimeka ebimeri ebio birabe bikonigwa gochia chinse chia isiko na koreta enengo ase ense ya Kenya. Tunataka mkizalisha chakula pia mzalishe mazao ambayo tutatumia kulete pesa nchi ya Kenya kwa exports. Tayari tunapangana na counties. Hapa Meru tunajenga County Aggregation and Industrial Park, mahali tutatumia kuweka vifaa ya value addition. Pale tutaweka agro processing, pale tutaweka common user facilities ambayo itasaidia nyinyi kuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba mazao yenu ya shambani Pia tunauza katika nchi za nje tupate madola, ndio tuweze kuweka pesa kwa mfuko yenu na tuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya unaonawiri na tunasonga. Frida Kerubo, Ndizi TV.